Mus, koj tsis mus tsev tam sim no. Mus na, koj tus ntxhais, mus, mus na. Koj nyob ces muaj teeb meem rau wb thiab, koj kav tsij fais mog, koj niam fais, kav tsij mus tso kuv tus me tub txhais tes li li kuv hais na. Mus ntxhais, kuv niam, koj tus los nrog kuv twb cog lus ua ke lawm, kuv yeej tsis mus li os. Mus mas, tsis mus tam sim no. Kuv na kuv niam, kuv tso me tub sawm tau tau koj tim tsev lawm na. Mus ntxhais, kuv niam, kuv thuam nej ob leeg, cuaj kaum los koj yeej kom kuv mus yuav tub sawm xwb ces kuv txhob sij hawm hnub no ib hnub, kuv caum seb puas tau nrog Huas sawv rov qab los, kuv mam li los mus ua li koj cov lus hais rau koj. Txawm hais tias kuv mus ua kuv lub neej lawm los, tsuas kom kuv pom nrog Huas nyob luag ntxhi xwb ces kuv yeej zoo siab lawm. Ua li na, yog hais tias hnub no tsaus ntuj koj tseem los tsis txog thiab ces kuv hais kom koj txiv wb muab koj tua kiag pov tseg xwb thiab kuv mam li hais kom me tub sawm nkawd tuaj zij koj kiag tim no lawm xwb na. Niam poj cuag, lub tsev teb no ces kuv muab pub kiag rau neb ob niam tub thawj thiab ntawm neb nyob. Twb yog kuv siab zoo kawg kuv thiaj li pub rau neb nyob na. Yog hais tias neb nyob lawm ces neb tsis txhob los tim tsev lawm. Yog hais tias ib chim tseem tsis pom kuv tus me ntxhais los thiab ces kuv yuav hais kom ob tug me tub ntawd tuaj zij kuv tus me ntxhais thiab. Kuv yuav muab lub tsev teb ntawm no hlawv kiag kom neb ob niam tub ntawm neb tsis txhob tau chaw nyob kiag na. Twb yog tim nej cov neeg nej kuv tus me ntxhais Maiv Choo, nws lub neej thiaj tsis kawg los mas. Ua li os, kuv mam li hais me ntxhais os. Me ntxhais nkauj ntsuag no, kuv tuaj pom koj kuv yeej ntshaw ua koj ua kuv tus me nyab kawg. Hais txog ntawm kuv tus me tub los nyiam nyiam koj kawg os. Tab sis peb yog txheeb yog ze, nej yuav sib yuav tsim nyog lawm. Tsis tas li ntawd tam sim no kuv tus me tub Tsu los nws twb tau tso kuv tseg lawm thiab. Koj niam thiab koj txiv nkawd los ntshe nkawd lub siab yog tsis kheev. Es koj ua ib siab mus tsev, koj mus ua raws li koj niam koj txiv hais mog. Yog hais tias muaj tiag, pab lwm tiam neb mam thov dua ntaub dua ntawv, neb mam los ua niam txiv, los yog sib sau rau yav laus lawm xwb os mog. Es koj tsis txhob nrog wb nyob tsam ib ntsis muaj teeb meem rau wb niam tub os. Yog koj hlub kuv tus me tub tiag ces koj ua li kuv hais na. Lub sij hawm no mas nco ntsoov wb txoj kev sib hlub, tuav wb cov lus cog tseg yog ntim nqaij no tsis ploj, yog sib nrhiav kom tau ntim nqaij yog wb qhov puav pheej. Nkauj ntsuag no, kuv twb nrhiav koj los ntev los tab sis mas tsis pom koj qhov twg li os. Ntawm kuv tus kheej yeej yog kuv tiag tiag los mas nrog Huas, tiam sis mas tsuas yog hais tias kuv lub ntsej lub muag nws hloov lawm xwb os, es koj thiaj li tsis paub kuv. Niam, kuv thov lub sij hawm hnub no kuv nrog Huas nyob, nrog Huas twb tau cog lus ruaj cog lus khov lawm. Kuv thov kho kom tau nrog Huas zoo, kuv yuav mus pib kuv lub neej los kuv thiaj li kaj siab. Tsis txhob quaj, me nkauj ntsuag no, yog hais tias koj lub siab tsis kheev los muab lub sij hawm rau koj nyob hnub no. Kuv cia siab hais tias nyaj koj yuav ua rau kuv tus me tub hnov rov qab los. Koj nyob no zov nws, kuv mus nrhiav ib qho tshuaj rau nws tso. Ua li os. Nrog sawv rov qab los, koj tsis sawv rov qab los ces tub sawv yuav tuaj muab kuv coj mus ua nws tus poj niam lawm, ces ntshe koj yuav tsis pom kuv ib zaug ntxiv lawm. Nrog Huas sawv rov qab los. Nrog Huas sawv rov qab los na. Koj tsis sawv los ces kuv yuav mus ntshe kuv ua tseg koj nyob ib leeg ntawm no, ntshe koj yuav tsis pom kuv ib zaug ntxiv los nrog Huas. Nrog Huas, ua li cas koj raug ntaus sab luaj li os? koj sawv lawm los? Puas mob koj qhov twg nraug huam? Nkauj ntsuag na, kuv nco tau koj lawm. Wb ntim nplai puv pheej ne, kuv hlub koj nkauj ntsuag no. Nraug huam, nraug huam, nraug huam, nraug huam. Tsis txhob quaj los me ntxhais. Kuv niam, zaum no tsis muaj tub tsuj lawm, kuv yuav ua li cas nyob? Kuv niam los mas, kuv los yeej tsis xyeej hais thiab, kuv yeej txhob txwm ua kom peb muaj teeb meem thiab ua ncuj liab teb ntsuab tuaj kom zoo li ntawd, tiam sis txog hais tias kuv yuav muaj lub tswv yim phem tag npaum li ntawd thiab. Hais txog ntawm koj ces koj txiv wb twb sib tham tag lawm. Kuv tau faj ob peb lo lus hais tias yuav muab koj mus yuav nws tus me tub Lis tab sis mas wb tsis pub na. Koj twb mus yuav lawv yim Hmoob ntawd, koj twb mus yuav ntev tas no los koj twb tsis muaj ib tug me nyuam, lawv twb tsis ua neeb kho koj li na. Ho hais txog ntawm me nkauj ntsuag no los wb twb muab nws qhaib rau me tub Sawm lawm ces yog me tub Sawm tuaj wb yuav muab nws rau me tub Sawm los. Muaj mob, nws twb tsis muaj mob. Koj twb los los me tub? Los niam. Koj coj puas laib nkauj ntsuag no los na niam? Au yog, kuv twb mus hais tsis tau li os. Tab sis mas nws sawv tom ntawd ces nws thov kuv hais tias nws nyob tim ces cia nws nyob es ib chim tsaus ntuj nws mam li los no. Thiab me nws pob cug twb nyob tim thiab ces nyob tej zaum nkawd tsis ua li cas thiab. Niam, yog ntawd ces kuv tsis kam lauj, kuv twb yuav nws lawm, nws tseem mus nrog nws tus hluas nraug nyob li ntawd ntshe kuv tsis kam. Ntshe kuv yuav tau hais kuv tus npawg Tuam wb, wb mus coj kiag nws xwb os. Yog hais tias koj yuav mus coj ces koj mus koj xwb los mas. Koj txiv twb hais tias hnub no yog xeb yim twb zoo coj ces koj kav tsij mus coj koj xwb os. Ua li ntawd mas niam, yog ntawd ces kuv mus coj kiag. Niam, yog li ntawd ces kuv mus coj nkauj ntsuag no wb ncaj nraim mus tom tsev lawm os. Txiv neb nyob neb txhob nrhiav nkauj ntsuag no na. Ua li los mas, kav tsij mus coj nws os. Npawg, koj tus hluas nkauj zoo nkauj npaum cas, koj txuj kuv hais kom kuv tuaj nrog koj zij na. Yog nws muaj hluas nraug lawm ces kav liam xwb los mas. Koj pom ces koj yeej yuav nyiam xwb mas, pais. Ua li mas. Me ntxhais, wb twb los ua tshua lwj rau koj mam nej lawm. Nkauj ntsuag no, hnub no wb tuaj coj koj mus nrog kuv nyob no lauj. Ntxawm Nom Lis, koj pab hais nkauj ntsuag no kom nkauj ntsuag no nrog wb mus no wb thiaj li tsis sib os. Me ntxhais, me tub Sawm thiab me tub Tuam nkawd twb tuaj tos koj lawm ces koj nrog nkawd mus zoo zoo os mog. Zoo phem los nkawd yeej yuav koj mus nrog nkawd nyob. Txawm li cas los kuv yeej tsis mus li os. Kuv twb tau hais lawm hais tias kuv nyob ib chim tsaus ntuj kuv mam li los no ne. Ua li cas nyuam qhuav tav su no xwb es koj tam sim tuaj lawm na? Txawm li cas los kuv yeej tsis nrog koj mus li os. Mus na nkauj ntsuag no, npawg, zij kiag xwb. Tso kuv na tub Sawm, tso kuv na. Tub Sawm, tso kuv na, tub Sawm. Tso kuv na tub Sawm. Tso kuv na. Tso kuv na. Tso kuv na. Me tub, koj tsis sawv los ces lawv coj koj tus hluas nkauj mus lawm. Kuv yeej tsis noj li. Koj txawm zij tau kuv los txog los koj tau kuv lub cev xwb, koj yeej tsis tau kuv lub siab li os tub Sav. Twb yog kuv zam koj kawg na, kuv coj koj tau peb hmo no los kuv thiaj li tsis quab yuam koj. Sib npaj los wb yuav mus noj mov, tag kis tij laug thiab niam tij nkawd yuav ntes npua los ua wb plig. Txhob npog Suav, tsis tas yuav hu li os, hu los yuav nkim qaib thiab nkim npua xwb. Koj kav tsij mus noj koj, kuv yeej tsis mus li os. Koj kav tsij mus noj, hnub twg kom koj tuaj yuav kuv na. Koj tsis noj kuv mus noj kuv. Kav tsij mus. Los ntshai ntshai mus li os. Tub Tsug, kuv xav hais tias wb twb tau cov nyiaj choj ntawd lawm, yog hais tias koj siab tsis kaj thiab koj plab tsis kheev li no ces wb rov qab nqa cov nyiaj ntawd rov qab mus hais txiv rov qab mus tos kwv Lis thiab niam nkawd los nrog peb nyob xwb os. Ho yog tham ua dab tsi na, yog yuav ua ces ua kom tuag kiag na, txhob nqa cov nyiaj mus dab tsi. Tsis yog koj hais li koj es kuv tuag hnub twg koj tseem mus yuav nws thiab. Tsis yuav li los mas Tub Tsug, koj twb hluas tag npaum li no, koj tsis nrog kuv nyob mus kom kawg los mas koj tseem yuav tuag li cas na? Tub Tsug, kuv yuav nco koj zoo dua los tsis nco koj zoo dua? Yog hais tias xav txog qhov koj tham nkauj ntsuag no, wb lub neej thiaj li puas tag. Zaum no koj puas nyob hauv tsev? Yog hais tias koj nyob hauv tsev ces koj khaws paj muab ib qho tshuaj rau kuv niam xwb xwb li os. Ua li cas koj ho los txog ntawm koj na? Koj twb khaws me ntsis lawm los koj thiaj li los txog ntawm koj? Niam tij, kuv thov koj muab ib qho tshuaj rau kuv niam os. Kuv niam mob mob thiab kuv niam sab sab, kuv niam ntuv ntuv ntshav lawm os niam tij. Es tus raug mob es twb yog koj es twb tsis yog niam, ua li cas niam ho tseem ntuv ntshav thiab na? Niam tij, kuv yeej tsis paub thiab os. Tab sis mas xyov yog ua li cas kuv niam es mob mob kuv niam thiaj ntuv tau ntshav, hmoo es tau ntshav li ntshav xwb os niam tij. Ho yog, yog li koj ces los nyob hauv tsev no tos ib pliag kuv niam thiab kuv txiv nkawd los tso, nkawd twb tsis nyob hauv tsev lawm ne. Yog li ntawd, niam thiab txiv nkawd mus qhov twg los? Ntxim nkawd puas yuav los saib na, kuv maj maj ib tsam tsis muaj neeg saib kuv niam na. Nyob ib pliag no xwb nkawd twb yuav los lawm thiab. Twb yog hais tias hlob lawv ua mov nplej tshiab noj es niam thiab txiv nkawd tseem mus noj mov nplej tshiab pem hlob lawv lawm xwb. Nyob ntawm koj tos kuv mus nqa tog tuaj ib zaug tso. Na, los zaum no. Niam tij, ob peb hnub no es tij laug puas chim rau kuv los? Es nkauj ntsuag no mus nrog niam thiab txiv nkawd mus noj mov pem lawv lawm los? Ntshe niam pog tsis tau qhia rau Kwv Lis hais tias Tub Tswv twb tuag lawm ho nkauj ntsuag no mus yuav txiv lawm no ho. Kwv Lis, cas koj hais dab tsi li koj na? Es koj tsis tau paub hais tias Tub Tswv twb tuag ho nkauj ntsuag no twb mus yuav txiv lawm no los? Niam tij, koj hais tias tij laug tuag, tij laug tuag tau li cas mas? Tij laug ho tseem nyob dhia tshee, tij laug nyuam qhuav ntaus huv tau peb plaub hnub no xwb ne, tij laug tuag tau li cas mas niam tij? Kwv Lis, nkauj ntsuag no ces nws twb mus yuav txiv lawm. Ho txog ntawm koj tus tij laug Tub Tswv ces nws twb tuag lawm os. Thaum nws tuag nws faj tau ob peb lo lus rau koj. Nws hais tias nws thov txim rau koj, vim yog hais tias nws khib khib nkauj ntsuag no, es nkauj ntsuag no nws sib tham, nkauj ntsuag no yog nws tus poj niam, es nws khib khib koj, nws thiaj li tau ua ntau tsav ntau yam teeb meem rau koj. Nws thiaj li tau nyiag kuv niam thiab kuv txiv nkawd li nyiaj muab liam rau koj. Nws thiaj li tau haus cov dej dab, nws thiaj tuag lawm os. Es kuv thov txim rau koj. Koj tus tij laug tseem tau hais rau kuv hais tias yog nws tuag lawm ces yuav muab kuv txiv rau koj es kom kuv yuav koj. Tab sis kuv tsis yuav koj lawm, kuv yeej ntsia koj yog kuv tus kwv tiag tiag xwb os. Niam tij, txawm hais tias tij laug yuav phem li cas rau kuv los kuv twb tsis xav kom tij laug tuag li os niam tij. Tsuav na, kuv niam twb tham nyiaj rau koj tas ces koj kav tsij nrog kuv niam nyob. Koj tsis zoo raws wb qab los tom tsev tod na. Yog koj los txog tod ces wb liam koj yog tub sab xwb os. Qhia rau koj paub ntawd na. Tsam koj tuaj nram koj niam hais cuag kuv tsis hlub kuv niam li os. Yog hais tias koj tuaj nram koj tuag lawm na, kuv yeej txawj txawj coj kuv niam mus nrog kuv nyob kawg na. Nraug Huas, ua li cas yav tas los koj twb tsis lees txais kuv lawm es, ua li cas tsam no koj ho kam lees txais kuv lawm na? Qhov kuv tsis lees txais koj los vim yog hais tias kuv tsis paub hais tias koj yog neeg twg. Zoo li kuv twb tsis meej pem li, tab sis qhov kuv hlub koj yog kuv lub hauv kuv lub siab tuaj xwb os. Nraug Huas, koj sawv lawm los? Puas mob koj qhov twg os Nraug Huas? Nkauj Ntsuag no mus yuav txiv, Nkauj Ntsuag no puas nco kuv thiab nws puas quaj niam tij? Hais txog ntawm Nkauj Ntsuag no ces kuv tsis paub thiab, twb yog koj tus tij laug nyuam qhuav tuag, kuv muaj kev nyuaj siab thiab. Es Tub Sawm cia li tuaj hais rau kuv niam, nws muab tau tsib choj rau kuv niam, es kuv niam cia li hais kom lawv tuaj zij nws pog tim teb lawm xwb. Tsis paub hais tias xyov yog zij los yog Nkauj Ntsuag no yeej txaus siab mus, tsuas hnov hais tias Nkauj Ntsuag no quaj quaj xwb os. Thiab kuv tsuas hnov kuv niam hais tias nws coj koj pais tus tim teb, nws pw zov koj, es kuv niam twb mus coj nws tab sis mas nws yeej quaj dai lias koj, nws twb tsis kam nrog kuv niam los li no xwb os. Koj nyob ces muaj teeb meem rau wb thiab, koj kav tsij pais mas, koj niam pais, kav tsij mus so kuv tus me tub Xaiv Tes li kuv hais na. Kuv niam, koj tus los nrog Huas twb coj lus ua ke lawm, kuv yeej tsis mus li os. Tsis mus tam sim no. Kuv na kuv niam, tsuag me tub Sawm tos tos koj tim tsev lawm na. Kuv niam, kuv thov nej ob leeg, cuaj kaum los koj yeej kom kuv mus yuav Tub Sawm xwb ces kuv thov sij hawm hnub no ib hnub, kuv caum seb puas tau nrog Huas sawv rov qab los, kuv mam li los ua li koj cov lus hais rau koj. Txawm hais tias kuv mus ob kuv lub neej lawm los, tsuas kom kuv pom nrog Huas nyob luag ntxhi xwb ces kuv yeej zoo siab lawm. Ua li na, yog hais tias hnub no tsaus ntuj koj tseem los tsis txog thiab ces kuv hais kom koj txiv wb muab koj tua kiag pov tseg xwb, thiab kuv mam li hais kom me tub Sawm nkawd tuaj zij koj kiag tim no lawm xwb na.